Regione e Comunes sardos sichin a chertare in mèritu a su fundu ùnicu. S'Anci, in sas dies coladas, in unu documentu de binti pàginas in s'ìnteri de sa cunferèntzia de sos capugrupu, at ispricadu sas osservatziones e sas propostas pro s'integratzione istruturale de sas resursas de su fundu ùnicu regionale pro sos entes locales. In su documentu, s'Anci dinùntziat chi sa Regione, dae su duamizenoe, non trasferit a sos Comunes prus de duos miliardos e duchentos milliones de euro. Sa presidente Todde in una nota at dadu a ischire chi in custas dies at a fàghere addòbios chin sos amministradores locales pro discùtere de sa chistione. In pistichinzu sos sìndicos de sos comunes sardos chi pedin de àere resursas cantu prima pro mèdiu de sa manovra finantziària. Eris sa Giunta at aprovadu su 'e tres meses de esercìtziu provisòriu in su bilànciu de sa Regione. Eris note in Orgòsolo, Àrtzana e Iglesias ant fatu tres atentados incendiàrios a dannu de aziendas chi traballan in sa pinnichi seperada de s'arga, bìndichi sos autocumpatadores brusiados e dae sos primos rilievos non b'at duda chi su fogu siat istadu postu a posta. In Orgòsolo, a ora 'e sa una, in sa zona industriale in sa provinciale chimbantotto, an brusiadu sete mezos de sa sotziedade San Germano de Torino. A su locu sun suprios sos pompieris de su cumandu provinciale chi ch'an istutadu sas framas e postu in securesa s'àrea. Un'àteru atentadu est istadu fatu a ora 'e sas ses in sa provinciale Àrtzana-Lanusè, chimbe sos autocumpatadores brusiados de sa Tecnoservice de Torino. Sos pompieris de Lanusè ch'an istutadu sas framas in tempus pro non fagher dannu a àteros mezos. Sos carabineris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro an aviadu sas indàgines pro iscopèrrere chie est istadu e pro ite l'at fatu. Su 'e tres atentados est capitadu in Iglesias contra a sa San Germano, Tres sos autocumpatadores brusiados a ora 'e sas ùndichi, sun intervènnios sos pompieris e sas indàgines las sun mandende a dae innantis sos carabineris. No est galu arbèschia sa die pro sas amministrativas nugoresas de beranu. Cando mancan tres meses a su votu non bi sun galu candidados ufficiales a sìndicu. Pro como, francu dudas de s'ùrtimu mamentu, b'est petzi Lisetta Bidoni de Progetto per Nuoro chi at dadu a ischire chi at a cùrrere a sa sola ca aian ideas contràrias chin sa coalitzione de centrusinistra. Cussu centrusinistra chi podet contare supra s'orientamentu istòricu de sa comunidade a manca e supra s'atraèntzia de sos nugoresos pro Alessandra Todde. Pròpiu dae su Movimentu Cinque Stelle, a pustis de unas cantas propostas de candidados a sìndicu chi non sunu agradias, torrat su primu nùmene fatu in Nadale, su 'e su deputadu Emiliano Fenu, chi eris at cunfirmadu sa disponibilidade sua a si candidare, fintzas si at sutalineadu chi su nùmene suo si depet valutare paris a totu sos àteros propostos dae sas àteras fortzas de su campu largu. A manca abarrat su nodu progressistas, alleados de su campu largu a livellu regionale ma in Nùgoro rapresentados dae s'ex vicesìndicu Fabrizio Beccu, espressione de su grupu de fideles de s'ex sìndicu Andrea Soddu, chin su cale aiat iscorriadu in s'ìnteri de sa segunda consiliadura comunale Sebastian Cocco, oje cussizeri regionale de Uniti per Alessandra Todde. Su centrudestra fortzis est postu pejus puru, pro como s'ischit chi at a cùrrere chin una coalitzione cìvica chentza sìmbulos de partiu e pro cussu sun chircande unu candidadu chi non siat espressione de unu partiu in particulare. Duos sos nùmenes chi sun zirande dae una paja 'e chidas, su 'e s'abocadu Giuseppe Luigi Cucca, chi a pustis de un'esperièntzia de medas annos in su PD diat poder falare in campu pro su centrudestra, e sa segretària generale Uil Sardigna Francesca Ticca. In su capu 'e susu de Sardigna s'abba ch'est belle acabada e sun in perìculu sas produtziones de frùtora e birdura. Sos bacinos ìdricos sun belle bòdios e sa situatzione de sa diga de su Cuga est metzana meda. A oje sunu bàtoro sos milliones de metros cubos de abba presentes contra a sos deche de s'annu passadu a fronte de sos bintiduos chi si podent collire. Semus faeddande de s'abba chi at a bastare petzi pro garantire s'idropotàbile, pro cumintzare. comintzare s'istajone irrigua nde diant servire trinta. Custu manzanu, pro presentare sa situatzione metzana de su cumpartu agrìculu e dinuntziare unu sistema infrastruturale a puntu malu, Coldiretti Nord Sardigna e su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Nurra ant promòviu una manifestatzione de protesta in sa diga de su Cuga. Est netzessàriu un'interventu pro sarvare un'istajone chi si sichit goi at a èssere difìtzile meda. A pustis de sa manifestatzione una delegatzione de Coldiretti at adobiadu sa prefeta Grazia La Fauci. Su Taloro, sa sotziedade de fùbalu de Gavoi, naschia in su millenovichentoschimbantotto, est unu miràculu a livellu regionale, pro continuidade e pro sas fundamentas fortes de unu progetu sociale non petzi pro sa bidda ma peri pro totu su territòriu. E difatis est partecipande a su 'e bintichimbe campionados in fila a pare in Ecellèntzia. S'obietivu de totus est de mantènnere sa categoria, comente sutalìniat Manuela Sedda, sa prima presidente fèmina de s'istòria de sa sotziedade, chi intrat a pustis de medas annos a su postu de Mattias Urru. Su Taloro podet contare supra unu pore de tifosos chi lu sichin in domo e in trasferta. Allenada cust'annu dae Massimiliano Pinna, s'iscuadra podet contare supra su capitanu Roberto Mele a su 'e bintitres annos in fila a pare chin sa maglia ruja e blu e dae su duamiza e dechesete tzitadinu onoràriu de Gavoi.